Online te saman ekta duita order kurina ase, etu karne etu ahishe koishe. Etu lobole jai ase de. Long ase. Lobina jai ase. Ghor te jai na khuli na sabo. Kina hobo, kina ase. Thik ahishe na aha nai. Etu para bi dhuri na ase tate. To thik ase, etia moi bacha, sob bacha karne ase. To kina kina ase moi khuli na sai sabo. Apni khan ke dekhai dibo. Unboxing kuribo aji. Hat para phutai dibo. Kina ko olop para toh dukan toh ite dukan wala toh kiba ase na, sosta pai na ite online te. Sot ase. Duita. Enia duita pai, duita te dam toh kiman thakishe? Etu bi olop sosta para paishe etu bi. Zero size ase. Etu ase aro Etu toh olop alak napkin ase etu. Etu olop alak nishina ase. Tate sala, photo te sala aro etu. Kapra la ase. Napkin. Etu khan toh kenchi. Ya, kiman ta piece? One, two, three, four, five, six, seven. Ya, piece piece ena te olop dam komti para pai etu karne online te lola. Ena phalai dibo. Long pant, long pant juta ase yate. Aro yate sweater nishina ena pabo. Cap thakibo aro etu gola te laga la. Etu thakishe. Aro etu kiba ase. Aro etu bi tinta piece te. Tinta thake aro etu olop sosta para pai. Size chutu ase naki? Ya tinta. Etu bi olop size chutu nishina. Dukan te kinishe koile tu dukan bi duita te 500 nishina ase. Etu thakishe tinta bishi ase. Color alak alak. Toh hoishe etu hi ase. Unboxing khatam. Five thakishe, five thakishe. Kiba te toh hoile bi six ahi kena ase. Six piece. Kapra khan sob ena dhulai na sukhai dishe moi. Sun bi nolai hoile bi. Ena hawa te marile sukhi jai. Actually sun kara nai etu karne. Toh moi kapra khan dhulai na aro olop boi thakishe aro Mamta toh tai olop age te jai na roshi kini na anishe, etu stick khan toh ghor para anishe toh. Ena hoina mura banabole ase. Etu ase koile toh eku kam nai na alak toh. Etu karne tai time pass karne kiba te ase koile camp ghor te ase koile toh duty working time bi napai aro time pa time te bagan tate bi ena mura khan bi banai etu na. Etu karne tai etu kiba khan anise, stick khan ani kena etia para boha time te banabo koina. Etu para toh colorful orange aro etu ki ase, pink na, pink ase na etu pink color ase, pink color bi hobo etu. Khatam hobole ase. Etia toh sam bi hoi ase, etu karne enei walk nishina birai na jai ase toh BOC phale. Tai birabo lagi jai ase. Time pass na birai na jabo, jai na tate kiba loha mura te halibole loi na ahibo. Rod. Birai birai na ete punchise, BOC punchise. Etu eman dur nai, ghor para ete punchibo. Don. Etu mura te halibole na, mura banala. Fold kurina loi jabole ase de. Rasta la osor te, BOC la osor te. Etia ghor te jai jabo loise. Ena thuri na jai ase. Chula ase, pani bi olop olop gira ase. Niche te loha round kuri ase etu rod tu mura te halibole. 3 hours later. Etia rati 7:30 hoise, moi bhat khai na bohi ase olop, pet khan, komor khan olop olop bikhai ase etu karne olop rest kuri thaki na jabo hospital te, kiba hoile toh bishi hoile toh olop rukhi na. Etia saman khan sob packing kuri ase. Bacha la aro moi la kina hobo najane etu karne blanket khan bi aro etia bi 8 baji hoile ase de, ghor para olabole ase de, jai na hospital te log kuribo. Punchise de, bahar te ase. Uncle khan aro didi khan etu tahan la bosti, mota khan la bosti manu na. Ghor osor te thaka khan para ahina drop kuri ase. Aunty. The next day. Come on. Thik para ghuma ase tai. Ghor te jai jabole ase moikhan, kali hospital para release kurishe, ena hoina aji ghor te jabole ase, hospital te vlog banabole para nai de. Dog pa karne video lobole bi yaad nai. Dog te jai jaishe sob. Etia ghor te jai jabole karne ready kuri ase. Etia jabole gari para taila mota la bhai la gari. Tai para punchai dibo pa ase. Thik para ghuma ase. Etu niche para jabo. A few moments later. Aji first time ghosol kuri di ase taike. Kali olop sam hoi jaise, kali anishe hoile bi. Toh ami aji kuri di ase. Chuta, chuta ama. Chuta ama ini mati. Chuta ama na, chuta papa la mati ase na. Asu apo ini mati lage. Chuta to aru sab na. Mudan tu hile. Hey. Mota tate para puna toh etu ena kurina ahi jaise aro ghor te wapas moikhan. Tai aram ase. Eman bhal hoi jaise. Chutu hobo naki hoisile, etu bi dangor hoi jai toh. Danger ase. Hey. Hey. Ghuma ase. Kandi bole nishina. Kun ke mili ase, sai apni khan comments kuri dibi. Moi ke mili ase na papa ke mili ase. Clear nai. Thik ase, toh Isor bhagwan para etu toh ghor bi punchise, eku nohoi na bhal para pai na ghor te punchise, etu karne Isor ke bi bishi thanks, aro apni khan eman jon moi la video sai ase, apni khan ke bi bishi thanks di ase, apni khan support, pratna khan bi support kuri thaki ase koina, ena bi comments bi bishi di thakise, etu karne etu khan sai na bi bishi mon dangor jai ase moi bi, ena hoina bacha toh maiki bacha paise, ena hoina normal te paise. Aro specially thanks to doctor khan na, tate doctor, nurse khan, tahan ke bi bishi thanks di ase. Bishi bhal para moikhan ke sai dise, normal te pabole dise, etu karne doctor ke bi bishi thanks di ase, etu video dikhi thakise koile toh. Toh aro mota la side la khandan khan hoile bi, aro tahan la bosti manu khan hoile bi, rati te hoile bi taikhan para modot kurina loi jai aha ja kuri thakishe, aro tate hoile bi hospital te hoile bi taikhan para ena modot kuri thakishe, etu karne taikhan ke bi bishi thanks di ase. Eku dibole, wapas dibole naparile bi, toh bishi bhal para ena hoishe. Aro apni khan bhabna kura nishina, moi bhabna kura nishina video toh lobole para nai bhal para. Kile koile etu la dukh toh maiki khan, ama khan bi janibo, baba khan hoile bi jani thakibo. Eman dukh pai, ketia pai kena etu mon, ketia pai kena mon aram hobo etu hi bhabna te thaki jaise. Etu karne video khan shoot kuribole napare, phone te bi yat nai moi etu time te. Ketia pabo na etu bhabna te thakise, ena hoina thakise, etu karne bhal para video lobole napara hoise moi etu karne. Bia nohobi aro etia toh bhal para paise etu karne etia time time te ena vlog khan tai toh nibole naparibo hoilebi time time te ena apni khan ke update di thakibo aro support kuri thaka nishina aro bi support kuri thakibi de koina etu janai di ase. Toh etia toh ghor te punchi na aram kuribo. Punchise ghor toh, toh hoilebi etia bi gao toh olop bhari ase, etu karne ajikali toh eman toh vlog banabole naparibo, hoilebi sabo. Toh support kuri thakibi de koina janai di ase. Toh thank you so much for watching my video. Bye.